Jotono lamsok phi ani YouTube vlog kwtalo, tinini vlog hwnkhe paisak naitongdi norok ani thumbnail tei title nugwi saima khwna hai de na hwnkhe tabuk satung kutungma dongdiporni hwnkhe mwtaio thanglaiwani hinwi jugalwi ready rok wngbaijak ta twi rok tukuya kho haiphano narwkra khe para o nai thanglai aro hwnkhe morok ma ma rok hinwi o jaga nalaimani ta para o mai phaiha thainwi. Omo kaisa hwnkhe free rwi hwjakha paiphuru ta. Tabuk hwnkhe thanglaiwani nai ready khe gari rok sokphaijak. Nok gana gari rok sokphaiwi chwng ani bwprangjwk bwprang khe ama masa tei ani logi khe thanglai tonglaiha ta jugalwi. Tamani khe recording ma khailang hwnmale gari o rwchapmung rwjak ta hwnkhe copyright majak ani bono nahadi bo ano nai khe se ma mani gra sio. Hai borokno hai thangma thangma rok nahadi nahagradi hwnjak khe borok bo mwnwi ma pai se ta. Bo khe ani bwprangjwk. Ang bwskango khe ama bai ani bwprangjwkni chwrai boyongsa kajak ta bwskango khe. Tabuk khe sok phailaijak already Sibari o gari line bangmani hinadi. Chwng khe no kisa diporo thanglaiha do 11ta o thanglai khe borok rok kwbangma no haiphano aswk bangthaliya ta aswk phuaing rok ni hai khe bui phuaing rok thanglai khe line kolokma kolokma si hinkhe chwng khe bini diporo phaima bahai borok rok senglele khe malai phaiha oro Sibari o hwnkhe chwng line rok mungsa ma bachaliya do phailaha hai posa rok pailaiwi akungwi. Direct se ma halailaha ta khe posa pailaigra hinwi thanglai tongmani ta. Janja posa rok nai tongbai tei baksa bai hinwi haiphano borok bo bangkok kha. Tabuk khe posa je nangmani je nije muchungmani ebo pailai tonglaikha ta. Khe tabuk khe ang aswk video khaimaliya o twmani hwnmale pailiya ma. Omo se chini watwi se phairok hwnya de. Matabari o hwnkhe Sibari khe vlog rok khaimaliya khunui akungwi hinkhe mwtai thangmani vlog khe aswkno hinkhe omo hwnkhe nogo phaiwi ani gift o panda phuruni gift mamani ebono khulogwi phunuknai norokno hi. Kisa khaimani godrej bising hai khe chawi ma tong sini tei ani putla no bo hamjakmani no khulokya khe tisai ma tong sio. Hati tiya de so so putla rok hamjak bai sale. Khe tak norok kaisa kaisa khe phunuknai nai tongdi. Ono first time khulogwi phunuk sinai ta norokno. Twmang tong ang khe bati set ni uansukmani do khe nai tongdi gana ukulok soroi se ma thangra sio. Bag budor khe gana tei khe ang maharok khe hati tengjak tei mani si. Twsa se ma naisikha. Bag buduk dok khe rok tejak hinkhe ba saborok phaikha siliya do panda phuru mama rokno sirwkya mang se pai pok pai bo tangkhe teibo siniya rok yang di phai mamani singkhe ba ani loge ni yang digi hinkhe sobo omorok kha hambai belai belai ano romani bagwi twma gift bo khe nai tonglaidi ta norok khulok se ma tongra laha khe tabuk kheno. Naithok khe tak nuknai. Ale omo hai khakai tongmani se nangkha naithokma se mai paisikha. Dongma se ta sasti. Khulogwi norokno phunuk sinai kaisa kaisa khe hwnma se vlog khainai khainai hwnma se somoi se maya kwdwkma pore se tini hinkhe mwtai thangwi phaidrop hinkhe ba khulogwi phunuk sinai hi. Phunuk ai naitongma se khe nukma loge loge no ang khe hajak se pai tei gra laha. Khe norokno bo phunuk sinai ta. Tama ma khanai nai le norok bo kisa. Mairokno tere hajak bai te. Ang khe aswk doro khe hajak kha hi. Omo khe kainwi khe bwlai ta bwlai ni omo bati. Lengsa sa khe halama se ta sa khe cup le no char khan ma tei o yang kainwi yang kainwi. Khe norok hajak bai khe kisa sabai gra le comment khaiwi. Tabuk khe norokno paper khugwi phunuk sinai, tikhlai phunuk sinai hi khuk laha ta hi. Kaham ma tei se hi kwchak khe ang hajak tei langmani si hai. O cup o jagani cup bai no cha ma nung tenai jat ta nograi phai bai di. Omo bai cha khaiwi ani manwi kwtal bai kham bai ni norokno. Chini nogo nograi phai bai di do. Ani cup kwtal bai kham bai ni hi naising tongo norokno. Ang je hajakma hai sing tei sikha tomsa kaha kaha sa banglang. Norok le hajak bai di salma hai rok de nugwi ang je mani tak se nugo sa si. Cup khe bo kisa hwlwi riri khum bubar gwnang tei halangma swpaikhe nirok berai phai hamani bai cha se mwkhang gra sinai. Hai khe mwkhang tei sinai cha ho ang tei hai kok kubuni kok sai kwdwngmani bangwi kok rok sa rwngya swng pailha vlog rok khai khe se kisa misa kok rwng bwle hinkhe vlog rok se ma khaiya hinkhe ba kok rok pogwi se paibai twma twma khe sanai rok khe se muitu maya wng pai. Tabuk khe nirokno ganda khe phunuk phinai phunukmani tei naidi cup naithokjak bai hande sabaidi hinkhe. Omo bwlai, bwrwi phang bwlai nika. Hinkhe tini ni vlog hinkhe aswk khe pailai sinai. Ani video no je paiyasak nai tongmani bagwi jotono hambai tei haikhe mang no logi rwi nai tongbai hinkhe tei kwtal channel wngwi tongkha hinkhe subscribe khai rwdi do. Nirokni support nango ang hinkhe tini ni vlog hinkhe aswk khe pailai sinai jotono hor kaham, good night, bye bye.